Hi, is mi sé Grace Nic Iomaire agus Saorla Saorla ar Saol Ella. Cúpla siad san na tro. Ella agus Shiv. Na bhí me níos oige chuoch má Uncle Grapes arm, ceam agus se chugramar is chud se gádaí me a gúnaí. Ní duna mór sportúil me ach bíon me ag imirt ciseáil am scoil agus ag snáb ar an saibhre le mo chuirde agus mo cháin. Tá neadad aisteoirí smálam ach an trúir is fearlam ba Daniel Radcliffe, Jennifer Lawrence agus Pedro Pascal. Tá siad chugramar agus is aisteoirí iontach iad. Nach airne tá cantal ar maidin. Is é Saol Ella an chéad chlár telefíse bhí me gaiisteoireacht an irí ach rinne me drama na scoilan ar bhí me níos oige. Is iad na scoilan Harry Potter na scoilan is fearlam, is bralam chola cheann ach an ceann is fearlam ná an tríú ceann, Prisoner of Azkaban. An rud is fearlam sa faoin seo ná an ceol agus na characterí. Tá ceol iontach ag banna eile agus sa cool refreshin, agus an na characterí chospríúil agus difriúil is bralam ag. Tá neadad ana bhí is bhálam, ach gomach arm ceannáin na fiocin an grizzly bear. Tá chomór agus cute ach ní hainneach le ceanna riamh. Seinam an fad ó gcóir bí me léamh agus bí me dramacht, sinad na caithh aimside is fearlam. Bhí me díreach tuciáil an scoilir duine smóthram go bhfuir me an fort Saorla. Bhí me chosásta agus ar bhís. Breanna ar Saol Ella chola Déardaoin ag a 5 chlog nó ar hintar TG cethir Iomaire bit.